Hi Akashvani Kohima. Kang hacha nyi mükyüba sang tsati sangsam cho mükyüba anya mübünya nyanya bekya retse 5,045 tsidi. Ihsa Sangtam thapche dikehre yusi jera Rotary Thungra. Ahureba tungde yusi. Nagaland Governor Lal Ganesan nü North East mükyala Assam Rifle nü yanglih atsa kehta lanü licho shilang changdacho. Nagaland nüsü yangliza apüm chala ke police yo müzimung yo nyümong khyücho. Ko Mokokchung District boki Chungchung Yimlang yangnü India la khudeba Rimritik Hirak hi yangla dikehcho. Yusi apüm atsitsanü. Nagaland Governor Lal Ganesan nü North East mükyala Assam Rifle nü yanglih atsa kehta atsauba lang licho shilang abinü changdacho. Hibai abinü ata Raj Bhavan Kohima la Assam Rifle Day khyüde jiyeti changdacho. Abinü Assam Rifles tinü limih la atsauba lanü nguchinü ihsa khyang tsungti lireba yocho. Ko arühnü alatsa North East mükyala yanglih atsauba lanü müyurüti khyang lisohreba yocho. Governor nü jiyeti Assam Rifles tide thali akehta atsauba lanü lisohnung yocho. Abinü ihnü arüh te Nagaland la atsauba lanü nyai licho kyo thali mütümbalang wünyisa atsauba lanü yanglih atsa lanü lisohnung yocho. Governor nü nyü sangre khyang jiyecho ko hila nyü 17 khyang gold medal jücho. Ko nyü 13 khyang silver medal jücho. Thali mülung müyüti khyang certificate ti changda jücho. Nagaland Police nüsü yangliza apüm chala ke police müzimung yo nyümong khyücho. Hibai thapche tsü Police Headquarter Kohima la khyücho ko arühnü asarüti khyang jingjaba bekhyah khyücho. Director General of Police Nagaland Rupin Sharma, Senior Police Officer, Police mülung babati ko Dog Squad of TEF arühnü police rü limih la akangchonü süchonyü tsipa kyureba taku khyang jingjaba bekhyah khyücho. DGP nü hiba nyümong tsü India Police yo yukhi atsa arühnü nguchichoba lileba yocho. DGP Sharma nü Nagaland Police nyi anyü lin nikti zingnungba yin 3rd NAP ko Constable Kiwi Siko khüdi 10 NAP IR anyisa asarü tsipa kyureba takula anyisa zeliba yocho. Sharma nü police rü athrerü ko khingkurü ti khyang apüm kangchi chanung tsüta leba yocho. DGP nü yocho ki arühnü nguchiti atsauba lanü nguchicho ku limih la tu yusi amütsa mütikehnü lireba yocho. Hi Akashvani Kohima lanü mütozah yusi müthehchehre. Hiba yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima ko Akashvani Kohima program lanü nyinung kohle. Mokokchung District boki Chungchung Yimlang yangla Nagaland la akhudeba Rimritik Hira hi yangla dikehcho. Hibai dikehba tsü Rimritik Hira Methodology ko United Nations Conference on Trade Development yo shitsa pali chingkeh nguchiba yo United Nations Sustainable Development Goal 2030 yo lanü dikehchoba lile. Hibai dikehcho yo ji certificate tsü Yangkyo Council Chairman Aosenang kha Chief General Manager of Small Industry Development Bank of India, Dr. Subhash Shekhar Acharya ko National Director of Rimritik India Foundation Arnab Chakraborty nü keuba World Investment Forums sari sangsam cho 19 Abu Dhabi la khyüde yocho. Hibai keuba World Investment Forums thapche la Nagaland nüsü Nagaland lanü nyü thanyinü wüzehcho. Baptist High School Tenyih nü school yo Golden Jubilee kuthing nyümong mungcho. Hiba thapche la MLA Naring Enchang nü yuti changdanü thanyangba Golden Years akongu khyücho. Abinü hiba school lanü nguchiti akizarüti khyang atsauba lanü nyichosohnü mülungti la atsanü lisohreba yocho. Nyümong nü atungti thsanü mülung khüdu thsaba atsauba lanü lisohnung yocho. Kohima Smart City Development Limited nü ada 4.0 edition of Fit India Swachhata Freedom Run Kangtru nü Indira Gandhi Stadium Kohima la yutungde thsanü Swachhata Bharat Swachhata Bharat khyücho. Hiba thapchi tsü Senior General Manager HR KSLTL Kikrusido Zipriu nü dikehjücho. Abinü shajarüti apüm te Kohima la palunü müsamüta atsauba lanü lisonung yocho. Hiba la nyo tsangyenü nohlüm kyo shajacho ko Youth Resource and Sports Department, Sports Academic ko Department Officer and Coaches arühnü arüh mülungtinüsü thapchi la zehcho. Yusi changkanung shulüm tungde yusi thali khimüchire. Nagaland Governor Lal Ganesan nü North East mükyala Assam Rifle nü yanglih atsa kehta lanü lisohcho shulüm changdacho. Nagaland nüsü yanglihza apüm chah lakeh police yo müzehnung yo nyümong khyücho. Ko Mokokchung District pohki Jingjing Yimlang yanü India la khudeba Emiratic hira hi yangla dikehcho. Chünye yusi lang changkare ade ihsanü tsapungla chahnü khi thsacho yuchinung.